ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ဓာတ်နှစ်ဖြာသောသုခအပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavītiṃsa dvādasatiṃsasahassake viṃsatisattasahassantāni namāmi tiyātamahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbutā jinā, tesaṃ dhammissa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo 47 10 သော ဂါထာတော်။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo ငါးမျိုး 30 သော ဂါထာတော်။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ရှင်သီဝလီစေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Dīpavalī samānā mahān sabbalābhaṃ pavattati, teyassa ānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Dīpavalī samā viyo ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadā pūjarantu. Dīpavalī nāma tena mama sire ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo māna sukhāvahaṃ. Dīpavalī samānā mā ena devā sabrahmakamanussapuriso iddhimā lābhaṃ pavattati. Dīpavalī samā lābhaṃ nānādesi varaṃ varaṃ idhaṃ me pūjitaṃ tesi mā sukhaṃ pavattati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ khaddi anambaraṃ bhave bhave. Dāvā dukkhe devā disā sabbā gotaṃ vinassantu. Dīpavalī samā lābhaṃ sabbalābhaṃ pavattati, teyassa ānubhāvena sadā hontu piyā mama. Dīpavalī samā teyo ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadā pūjarantu. Dīpavalī samā teyo mama sire ṭhapetvāna maṇḍitene jayo mānāhaṃ vandāmi sabbadā. Dīpavalī samā teyo devamanussapūjito so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ဓာတ်နှစ်ဖြာသောသုခအပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavītiṃsa dvādasatiṃsasahassake vīsatisattasahassantāni namāmi tiyātamahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbutā jinā, tesaṃ dhammissa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo 47 10 သော ဂါထာတော်။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo ငါးမျိုး 30 သော ဂါထာတော်။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ရှင်သီဝလီစေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Dīpavalī samānā mahān sabbalābhaṃ pavattati, teyassa ānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Dīpavalī samā viyo ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadā pūjarantu. Tivali nāma dena mahāmatire ṭhāpetvāna jambudīpamaṇḍale jāyomānā dukkhavahā. Tivali ca mahā nāma indā devatābrahmākāmanussaparittato iddhimānapabhavetari. Tivali ca mahālābhā nānā deti varaṃ varaṃ idampi bhujitaṃ deti mahādukkhabhavetari. Vanaṃ dānaṃ dukkha kaitti anamaraṃ bhave bhave. Dvārakkhe devadiṭṭhā sabbakoṭaṃ vinassantu. Tivali ca mahālābhā sabbalābhabhavetari tiyāta ānubhāvena sadā hontu piya mama. Tivali ca mahādevā ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu maṃ piyaṃ sadā parāpujarantu. Tivali ca mahādevā mama sire ṭhāpetvāna maṇitene jayomānāhaṃ vandāmi sabbadā. Tivali ca mahādevā devamanussapūjito so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ဓာတ်နှစ်ဖြာသော သုခအပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake vīsatisahassadāni namāmi tiyātamahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. နမော လေးချက် ရှိပါ တဆယ်သော ဂါထာတော်။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နမော ငါးမျိုး ရှိပါ 30 သော ဂါထာတော်။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ရှင်သီဝလီ စေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Tivali ca mahānāmaṃ sabbalābhamuhiddhati, teyassa ānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Tivali ca mahāvīyo ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadapujarantu. Tivali nāma dena mahāmatire ṭhāpetvāna jambudīpamaṇḍale jayomānā sukhāvahaṃ. Tivali ca mahānāmaṃ indā devatā brahmākāmanussaparittato iddhimānapabhavetari. Tivali ca mahālābhā nānā deti varaṃ varaṃ idampi bhujitaṃ deti mahāsukhapabhavetari. Vanaṃ dānaṃ dukkha kaitti anamaraṃ bhave bhave. Dvārakkhe devadiṭṭhā sabbakoṭaṃ vinassantu. Tivali ca mahālābhā sabbalābhabhavetari, teyassa ānubhāvena sadā hontu piyā mama. Tivali ca mahādevā ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadapujarantu. Tivali ca mahādevā mama sire ṭhāpetvāna maṇitene jayomānāhaṃ vandāmi sabbadā. Tivali ca mahādevā devamanussapūjito so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karo